iPhone 14 Pro Max full page. Ba? Si, ba? Nanang, Mag-cellphone. ba? Mega upgrade yata yung cellphone mo. Oo, magaling. Galing yan. Ote! Si, nasa unit yung cellphone mo? iPhone 14 Pro Max full page. Ba? Fully paid ya. Yes. Oo. Upgrade na ka na. Aka-level da ni cellphone mo di ate Megs na. Ote! Nandiyan yung cellphone mo. iPhone 1 million Pro Max. iPhone 1 million. Ako, 1 million yung ka. Ako, iPhone 2 million Pro Max full page. Fully paid yan eh. Full page din ka. Sana all. Tayo mo lang kay gulat. Tayo lang kay gulat ng iPhone 15 Pro Max mo fully paid. Ayun. Sana all. Bisa pa sa likod, dada. Hindi. Masaya ka. Siyempre. Sipa mo na. May bongga na kang birthday. Ating ka pa regalong cellphone. Mapapasana all ka na lang. Ne?